wieczór, witamy wszystkich w Centrum Pasterskim. I cieszymy się, że jest Was tak wielu. Dzisiaj, ponieważ w tym roku mija 20. rocznica śmierci, 70. tak, 20. rocznica to była już dawno, a 50. 20 lat temu, i to też jest ważne, śmierci księdza Emanuela Grima, który jest autorem między innymi Rajki na Ochodzitej, czyli baśni z Podbeskidzia Śląskiego i innych wierszy, dramatów. A ta rocznica przypomniała mi właśnie, że 20 lat temu, kiedy na domu na probostwie Wisternej została uroczyście zawieszona tablica właśnie ku czci księdza Emanuela Grima, to przygotowaliśmy też Rajkę na Ochodzitej, tylko że z uczniami gimnazjum z Jaworzynki. I to jest w takim razie już druga taka odsłona tej sztuki. Baśnie z Podbeskidzia Śląskiego są taką częścią literatury Trójwsi bardzo znaczącą. Nie tylko dlatego, że napisał je ksiądz, który był tutaj bardzo wiele lat przed wojną, jeszcze po wojnie proboszczem Wisternej, ale także dlatego, że dotyczą miejsc, które wszyscy z nas znają, takich miejsc charakterystycznych, rozpoznawczych. Jest baśń o Girowej, jest baśń o Ochodzitej, właśnie ta, którą dzisiaj pokażemy. I jest też baśń, której akcja dzieje się na hali pod Baranią, o Kubie Sałaszniku. Także te, i jeszcze, żebym nie zapomniała, baśń, która opowiada o Złotogłowcu, mającym swoją siedzibę na Gańczorce. Także te miejsca znane przez nas, rozpoznawalne, są w tych wszystkich baśniach ujęte z punktu widzenia legend, baśni, opowieści, które ksiądz Emanuel Grimm usłyszał od tutejszych mieszkańców, a ponieważ on bardzo lubił rozmawiać i lubił słuchać, to później właśnie z tych opowieści powstały baśnie z Podbeskidzia Śląskiego. Te baśnie zostały wtedy, 20 lat temu, w takim bardzo prosty sposób, domowym sposobem można powiedzieć, wydrukowane przez Stowarzyszenie Rodzin Katolickich Wisternej. I w zasadzie to jest jedyny dostępny obecnie egzemplarz tych baśni. Dlatego dobrze by było, gdyby w dalszej perspektywie można je było wydać. I gdyby się to udało, to mielibyśmy kolejną taką naszą bardzo bliską literaturę tutejszą. Przy okazji tych baśni właśnie z Podbeskidzia i literatury chciałam też powiedzieć, że są reprinty i są kalendarze i różne książki związane z naszym nie tylko regionem, ale i z piszącymi z naszego regionu. To tak długo również wyczekiwane i chyba ci, którzy widzieli nasze poprzednie przedstawienie, czyli Twarde żywobycie Jury od Cesty Łyska, to będą mogli taki reprint tej książki sobie kupić. A ci, co widzieli, to będą chętnie pewnie sięgną, bo mam nadzieję, że żeśmy obudzili takie pragnienie poznania tego tekstu. A kto nie był, to też polecam, ponieważ akcja dzieje się bardzo blisko, w Jaworzynce. I realia w tej książce są tak realistycznie przedstawione, że nawet niektórym się to niespecjalnie podobało. Jeżeli chodzi o nas, może też przy okazji, nazywamy się Grupą Rekonstrukcji Literackiej na Granicy. I zajmujemy się jak na razie głównie literaturą regionalną i im dłużej się nią zajmujemy, no może bez przesady, ale półtora roku, to okazuje się, że ciągle są teksty, które warto zrekonstruować, bo one tak naprawdę są bardzo mało obecne w świadomości nie tylko mieszkańców, ale także takich osób jak ja, które tutaj przyjechały i odkrywamy je na nowo. A podobają się nam także dlatego, że oprócz tej wartości regionalnej, czyli tych realiów życia tutaj, tej właśnie krajobrazów i uczuć, które jakby są też charakterystyczne dla ludzi tutaj mieszkających, to mają taką wartość uniwersalną. I właśnie chyba dlatego podejmujemy się także tych wyzwań, żeby pokazać, że ta literatura nie tylko jest ciekawa ze względu regionalnego, ale ona w zasadzie, jak się jej dobrze przyjrzeć, jak ją poszukać w niej tych głębszych jakichś sensów, tych smaczków, to ona jest uniwersalna. I mam nadzieję, że właśnie ta baśń Rajka na Ochodzitej również, że udało nam się tą
uniwersalny jakiś sens jej przekazać, zrobić. Może przedstawię grupę, żeby było. Też wszyscy wiedzieli, kto tutaj wystąpi. Więc Tereska przybyła. Czy nie zagrali gajdosze grajki o jamie ochodzickiej skarbca hrajki, gdzie graniczni zbójnicy skarby kryli pono, wydrążając w tym celu ochodzitej łono. Stąd do skarbów korytarz ciągnie się wyżyła. O tym między ludem pamięć zaginęła. Dziś tylko wspomnienia krążą jeszcze w bajce o skarbach rozbójników zakopanych w rajce. Dziś skarby ochodzitej stały się przysłowiem. Co sam o nich słyszałem, pokrótce opowiem. Nie było Jabłonkowa, Ustronia, Milówki. Wokoło same lasy, dobre zbójców schowki. A tylko zbóje i starzy baczowie znali te przejścia tajemne w Parowie, a kto nie zważał na drugórski przedział, przepadł na zawsze. Nikt o nim nie wiedział. Ponad lasami tylko górskie szczyty były wskazówką, a wierzch ochodzitej wszystkim podróżnym pewne znaki dawał, bo można go zewsząd dojrzeć spory kawał. Od trojaczki zbój każdy w górę trafił snadnie, by ukryć skarb złupiony ochodzitej na dnie. I rosły tamte skarby, by grzyby po deszczu, a zbóje ich widokiem oczy swoje pieszczy, gdy żaden z rozbójników skarbów już nie zliczy. Uchwalają porzucić żywot rozbójniczy. Każdy chce się przemienić z rozbójnika w jagnię i brać ze skarbów na starość, ile dusza pragnie. I został zbójnik ostatni, bo inni już przed śmierć płatni pod darnikiem dawno leżą. Przyszedł wolno, znaną ścieżką, co przez góry lasy wiodła do przełęczy skarbów źródła. Gdy poznał, że już nie zdoła wrócić do swojego sioła i nie dojdzie do słowaczy, pieczarę tajemnie znaczy. Potem wchód od niej zamyka. Bez zamka i bez kluczyka. I odwrócił się napięcie, a rzucił dzikie zaklęcie. U ochodzitej podnóża czarta zaprosił na stróża. Odtąd czart tu jest na straży, i nikt wejść się tam nie waży. A rozbójnik skarbów syty wyszedł na szczyt ochodzity i powiesił się na sośnie, co tam po dziś jeszcze rośnie.
ludom zbuje, gdy szczyt góry litej noc zastuje! Hej! Co noc usłyszycie te orgie, gdy strzema na szczycie bok ryje! A lud opowiada, że zbójniki tańczą, w tym dwa brada, hej! Dziki! Hej! Rozdają czwarty ze zbójcami harce! Orszak liczny czwarty w litej parce! Są ludowe baśnie, że na Odzitej we wnętrzu góry właśnie są skarby ukryte. A biada! Gdybyś kiedy zabłądził tam, nabawiłbyś się biedy. Kark, nogi łam, a uciekaj co siły, jeśli ci żywot miły z tych czarcich bram! A wiesz co, Jura? A widzę ino tyle, co kura pod choiną. A patrzysz, co ja mam? No tyle, co i ty. A może skradłeś tam skarb tu ukryty? Byś rzekł na ostatku, czekaj, torby dziadku. Chodźcie. Chodź, popatrz, bracie. Złota, bracie, na łopacie. A diamentów, a wszystko się trzwi i błyszczy. A diamentów, by pryszczy na twojej twarzy niegolonej. Tylko nie mów o tym żonie, tajemnicy nie dotrzyma. Zdradzi, językiem otrzyma. Więc na bezrok, bracie, zgoda. I jeden drugiemu dłoń poda, a nasz związek wierny, bratni, milczeniem się uwydatni. I czekali znów rok cały, by się wedrzeć w jądro skały, próżno ich błąd skałę wierci. Czekać będą aż do śmierci. Był pastuszek. Nie był. Mały chłopiem. Nie wyrzekł przedtem słowa, łowina jego płowa, by konopie. Koszula by ziem ciemna, zgrzebne gacięta, kunika stara, pomięta, chroni od zimna. A ruchliwe miał oczka, by koty młode, coś by przebiegła sroczka nad brzegami potoczka, gdy patrzy w wodę. I zawsze uśmiechnięty, pogodnej twarzy, chociaż bose ma pięty, czapkę zdartą na szczęty, o szczęściu marzy. Raz pędził owiec stado na Odzitą. Wszystko to wierzgać rado, samo albo gromadą, dalgą spowitą. I rozbiegły się owce w tę, ową stronę. Wierzchu między jałowce siedział jakby w schowce, tym ciszone. A pastuszek je łowi, biega za nimi, wciąż wabi go głos sowi, więc pnie się ku szczytowi zgięty ku ziemi. Podczas tej szukaniny do jamy wpada. Wypadł z niej jak trup siny, blisko z odrzewiny wśród wilków stada. I wróciła mu mowa z tego lęku. I pastuszek niemowa wymawiał wszystkie słowa. Razem szli do skały. Jura i Jano. Dusze ich się radowały, że skarb dostali. Jeden, drugi wnet przyklęka, w piersi się bije. Drga im obu z krwowi szczęka, coś ściska szyję. I nad skałą się nachyla jeden i drugi. W ciszy mija chwila długa, byś liczył długi. Jano! Słuchaj, coś tam jęczy, by mucha w sieci pajęczej. Coś kwili i chicha i płacze, by grobów pieśń tłacze. Jano! Jano, ja się boję! Uciekaj, a skarby moje! A nie twoje, pozostanę, do domu wrócimy nad ranem. Bogacze lub kieszeni smutne. Choćby debu głowę.
choćby stali tu i kaszli. Do domu wrócimy bogaci. Batek, no? Gdy święci czynili cuda, może i nam coś się uda. Siłę z modlitwy czerpiemy. Choć nas mrozi, przestrachniemy. Sza! Co szeleści? Płacz słychać z wnębnie wieści? Coś by płacze małe dziecko. Diabli nas bawią zdra dziecko. Sza! Bo skarby do nas lecą! To rzecz ważna! Nie byle co! Śmieje się szczęścia twarz płotka. Drugi raz nas już nie spotka. A widzisz... Ktoś popsuł znowu! Być szkła wysypał do rowu. Aj! Znikły skarby, złoto! Gdzieś w przepaści, by czar trzepnął bratku naści. I znów czekać roczek długi i czar tu czynić wysługi. By nie zrazić kuma czarta, bo to jucha zbyt uparta. O Jezusku, o Maryjo, i stąd gdzieś i wilki wyją. Albo płaczą gdzieś u topce, lub rara we rży wsia na kopce. Słychać pieśń niesamowitą gdzieś za okolicą. A to rozbójników cienie, jak rozbudził ich sumienie, a burza huczy i hula, opłakuje zbójców króla. Tu skończył życie Juchasie w pełnym biegu, w bujnej krasie. Monstrancy i kielichy, i pieniądza krusze trichy. Znosili to górskie łono, kryjąc je skalną zasłoną, znacząc drogę wciąż na nowo i rzucając zaklęć słowo. Hej, łodzi to, raz w
wyszła ze żłobu rana z Janem do rakki. Wyszli bardzo wcześnie z rana, bo wtedy moc skarbów znana, jak głoszą bajki. Patrzyli długo w szczelne szczeliny, czy popłynie złoto strugą, a srebro roztoką drugą, by ogłosiny. A co widzisz? Hej, baczę, ale jakoś inaczej niż żeś mi to rzekł. Jakieś błazy nie złoto. Nie warto było po to, by człowiek tu szedł. Bo gdzie złoto, klejnoty? Gdzie błyszczy piasek złoty według twych słów? Byliśmy niezbyt cicho, więc złoto wzięło licho. Ach. Lecz będzie znów cicho. By nie zwołać znów biedy, jako w tę noc. Będziemy ze srebra i złota brać, co tylko ochota. Wszystkiego moc! I chodzi mi rok rocznie, ale ciągle się coś dziać pocznie na przekór im. To ktoś głośno zaśpiewa, zaskrzypią wichrze drzewa, to dzwony, bim, bam. Chodzić będą potomni. Nikt o tym nie zapomni. Bo o skarbach, mój Boże, cóż to zapomnieć? Cóż to zapomnieć? Choćby grom czasu. Na Słowiokach umarł stary Hadał. Ten przed śmiercią dzieciom opowiadał, że na górze, blisko u trzech granic, jest dziedzina miana wszędzie za nic. Że przejść przez nią to każdy się lęka, bo pełna jarów. Zwie się Rupienka. Tamto skarby są złożone pono, złota, srebra, pełne góry łono. Że ten tylko skarby te dostanie, kto zna zaklęć tajemne wołanie, kto nad górą to dziwne orędzie powtórzy, ten skarby wraz posiędzie. On przed śmiercią znaki jakieś dawał i wskazywał drzewa czarny kawał, i wymawiał tajemnicze słowo, przy czym znaki dziwne dawał głową. A ponieważ miał już siły mało, słowo zaklęć za świat uleciało. Kto wypowie z czasem przypadkowo, to tajemnic pełne zaklęć słowo, zerwą wiatry się zewsząd najprędsze i otworzy góra swoje wnętrze. I pokaże kupy srebra i złota i brać będzie każde komu ochota. Się to złoto może oczyścić. Ej, bez uroku! Nie wymawiaj chwili złej, zaszkodzi oku. A złoto w mig się przemieni w kupę kamieni. A, o jasności tyle, wszystko się świeci, te białe motyle. Wszystko się pstrzy i płonie, poparzyłbyś dłonie, gdybyś bez święconej wody chciał opływać złote gody. A złoto liczę w twojej kieszeni zamieni debą w kupę kamieni. Ach, może już pójdźmy. Złoto urzecze, że stać się możesz głupim, człowiecze. A widzisz, czy dochodzi tej w mgielne pierwsze spowity. Pęta nad granicą. O nim są ludowe baśnie, że nim księżyc pełni zgaśnie. Ujrzysz skarb publicą. A skarby widziałeś sam? Du
muszę za to swoją damę. Na własne oczy widziałem. Gdy byłem chłopakiem małym, niebogi Kuba z koryta. Tak, żeby cię patrzeć do syta. A co widziałeś? Opowiedz. Z nas każdy przy jednym klęka, mnie w gardle lęk dławi niemy, bo widzę coś, nie wiem co to, co się błyszczy niby złoto, patrzę dalej, dwoje oczu, to patrzy na mnie drak smoczy i zbliża się do okienka, we mnie serce z trwogi pęka. Jak nie krzyknę, jak nie skoczę, wciąż jeszcze widzę te oczy. Niesamowite oczyska. Wyczarcie, gdyś spojrzał z bliska. Nie wiem, co się dalej stało. Musiałem cierpieć niemało. Kuba mi wciąż pod nos dawał, że mu ukradł szczęścia kawał. Bo już po skarb sięgał ręką, gdy krzyknąłem pełen lęku. I zniknęło srebro, złoto za tą skalną, ciemną grotą. I cóż dalej? I nic dalej. Wciąż żyję w dziwnym zapale, że to złoto zdobyć muszę. Miał debu oddać duszę. Sobie pastuszek, głuchy niemowa, miało to w ciele duszę, głowina płowa, oczy jasne, byk kwiat lnu, każdy wzrok ku sobie gnął. Nie naprzykrzał się nikomu, był biednym sierotą, wychowany po kryjomu pod gańczorską grotą. Raz szedł na ochodzitą, by siłą wiedział, guńka na nim by sito, szyja chustką spowita, a wzrok najeżony. I biedny pastuszyna skarby brać już poczyna, pełne kieszenie i dłonie, złoto, srebro, rączo chłonie. Podczas już z jaskini wypada, dusza w nim skakać rada, ze szczęścia, radości, wesela, jakie jej się wraz udziela. Lecz jakiegoś to znalęku. W jednym, drugim ręku pełno piasku i kamieni, a gąsek pełno w kieszeni. Czartowska to była psota, kamienie ze złością miota i przeklina poród czarta. Jocha, to wielce upadło. Ubogiemu nic nie życzą, dla nich on małą zdobyczą, a bogaczom się nie śpieszy do tych czartowskich pieleszy. A skarby długo poleżą, by pchła pod grubą odzieżą. Że tych, co nie tu chcieli chleb bez pracy, to szukali tylko skarbów przez życie, czartom sprzedawali dusze swe skrycie. Czarci jak psy! Odtąd wodzą ich na smyczy. Jest ich wiele. Kupy ludzi nikt nie zliczy. Dużą debłą, za wadzik, za przynęty. Wyrósł orszak ten na wieki przeklęty.
pisały, jak to na świętego Jana szukają skarbów w czas rana, a czasem i od wieczora, bo chęć do pieniędzy skora. Skarb znaleźli dwaj gazdowie. No, podzielmy się po połowie, a nikt o tym się nie dowie. Ty ukryjesz, ja ukryję, nie wyryją deble ryje. Choćby za to oddać się. No, ty uważaj, ja podzielę. Tobie i mnie mało wiele, każdy odniesie w niedzielę. I dwie kubki już gotowe, ty wybieraj. Te czy owe? Ten mu wali pałką w głowę i ugodził przeciwnika. Jedna, druga, kubka znika, czar się śmieje na babika. Ach, przeklęte te pieniądze, co zrodziły mordu żądzę. Zapadły się w ziemię, sądzę. Bo odtąd nikt ich nie widział. Czart zagarnął z nich swój przydział. Zgubił duszę jedną, drugą, skarbów przeklętych wysługą. Lecz nam nie trzeba, górale, w jamach szukać skarbów. Wcale. Naszym skarbem czyste serca, choć je rani czar w bluźnierca. Naszym skarbem czyste dłonie i sumienie w prawym łonie, co złości świata nie zazna. Naszym skarbem dusza jasna. Jeśli skarb ten odnajdziecie, najbogatsiście na świecie. Wiesz, to baśni kłam każe szukać jam ze złotą grotą. Dobrze z baśnią żyć, ale prawdę chwyć z baśni za rogi. W sercu złoto masz, choć blada twa twarz i strój ubogi. Spośród pięknych gór, skarbem ciemny bór, skarbem sałaszy, bo w nich życia treść, po cóż do nich pleść bajek okras. Małom góralom do szczęścia potrzeba, byle była praca i nie brakło chleba. Nasze góry i nasze...